Byenveni pour swiv Nouvel Spor. Ozordi nou konmans avek nouvel nasyonal. Se Sid Afriken James Kingston ki pe domin klasman konpetisyon golf MCB2 Championship ki pe deroul kot lotel Costas Lemuria apre dezyenm lazournen. Kingston ti tap kat birdie lo 15, 16, 17 e 18yenm trou pour fini avek en skor 5 under par. Peter Wilson pe swiv dan dezyenm pozisyon avek 4 under par. Reportaz Jerry Sinon. Parey pour konpetisyon Pro-Am, meteo ti ekselan, avek en soley byen pike dan paradi, e se sa ki sa bann zwer ti pe antisipe, pa parey bann zour avan konpetisyon kot ti annan bokou lapli lo Praslin. An tou, i annan 48 zwer ki pe partisip dan sa konpetisyon, avek diferan nasyonalite parmi Angle, Ameriken, Espanyol, osi byen ki zwer sorti Sid Afrik. Sa konpetisyon pe zwe lo format ki bann profesyonnel i zwe, savedir sa ki tap mwens i ranport sa tournwa. Yer, apre premye zour, se Gary Orr ki ti pe lead devan tou lezot zwer avek en skor 6 under par. I paret ki sanpyon lannen pase, Roger Chapman, keksoz pa pe pas parey ti'n predir pour li, akoz apre sa dezyenm lazournen, i ti lwen lo tablo klasman. E vis sanpyon lannen pase, Philip Price, i fini avek 1 under par. This is a little nicer. You know, I don't like to say anything about Madagascar. You know, this is much nicer, much nicer venue for us. The golf course is very difficult. You know, we have hot weather. Course is very tricky. Every time you hit a bad shot, you seem to be punished. So it's a very demanding golf course for us. Apre sa dezyenm lazournen, se Sid Afriken James Kingston ki pe lead avek 5 under par. It's obviously nice to be up there after two rounds leading. I wasn't sure whether that was going to be leading, but it doesn't really matter. Still got a round of golf to go, and it's just nice to be in a good position. First of all, we're blessed with the weather, you know, because coming here we believed that the weather may have been pretty awful. So first of all, we got really lucky that the weather has been unbelievable, and to have such great weather in a beautiful place like this is just unbelievable. Coming to the Seychelles and experiencing this weather, can't ask for much better. And what are your expectations for tomorrow? Well, you know, like I said, I'm in up there, and we've got a chance tomorrow. I've still got to go out and do exactly what I've been doing the last two days, and it's just play the right shot at the right time, put the ball in play, give myself as many chances and see what happens at the end of the day. Direkter Championship, James Buckmire, i dir ki ozordi, Vandredi, i annan sa letan ideal apre konpetisyon golf, e sa lannen zot pe ekspekte amelyor sa sanpyona an term lorganizasyon. When you set events up from scratch, the first time is always the most difficult because you're never going to get everything right. You're always going to make a few mistakes here and there because it's your first time. So then what you do is you then look at it, you know, in conjunction with our sponsors from the Seychelles Tourist Board and MCB and Constance Group, and you sit down and you discuss what we did badly and what we did well, and then you say, okay, well, what can we change next year? So we've done that, and we've had some really good meetings here in the Seychelles. Everybody felt last year was a great success, but we could still do it better. And I think we've improved a few things this year. So if you're asking me how good I think it is, I think it's really good. I always think there's room for improvement, but I think it's better than last year, and, you know, we're even more excited to be back a second time. Dernyen round MCB Tour Championship i kontinyen demen bomaten, touzour lo golf course Constance Lemuria, kot pou annan prezantasyon trofe avek sanpyon pour sa lannen. E aprezan nou kit golf, nou kontinyen avek foutbol. Dan match Cepel Premier League ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan Saint Louis ki'n fer match draw 0-0 kont lekip Digwa Anse Réunion. Antretan, touzour dan foutbol, Saint Michel pe kontinyen mentenir zot premye pozisyon lo klasman Lig Cepel. Yer, sa lekip ki baze Anse aux Pins ti fer gro viktwar 11-0 kont nouvo venan Victoria City, lekip ki avan dernyen lo klasman. In vin labitid konmela dan Lig Foutbol Premye Divizyon, ler ki lezot lekip i zwenn Victoria City oubyen Au Cap, i tanzantan annan en lavalas gol. Victoria City, parey zot labitid, tenir premye 20 minit zwe, me ler zot larg lakord bato san en kapitenn, i sirman sibi kont bann gro laroul. 20 minit dan zwe, Francis i konmans byen selebrasyon gol pour sa lekip St Michel, 1 lo 0. Ti pou vin 2 dan 32yenm minit, ler ki Hassan Ali, li, i fer sir ki fer konte, la skor ti'n ariv 2 lo 0. Pa ti en Victoria City an ord kot zwe foutbol i konsernen, 36yenm minit, kapitenn Alex Nibourette i fer konte en zoli menm ki vo lapenn vwar lo ralanti. Ki alors les St Michel byen kontrol e komann sa zwe la premye lanmwatye 3 lo 0. Victoria City kot pran gol i konsernen in vin parey en palto fann deryer. 49yenm minit, Digwa Norris Bibi, li fer skor 4 lo 0. Depi la ti kler ki Victoria City ti dan problenm, parski 54yenm minit zwe, Liverkali, li i fer skor 5-0. Ti reste ankor plas dan goni Victoria City pour met gol. Dezyenm gol pour Hassan Ali, la skor ti'n ariv 6-0. Pa fini, 58yenm minit, vedir 1 minit pli tar, Liverkali, li osi konn son dezyenm gol, ler i fer skor ariv 7-0. Konmsi koze, pli lisyen i meg, prezan ki plis i antour li, Liverkali, li pou konn son hat-trick dan sa rankont, vedir trwazyenm pour li, me wityenm pour St Michel. Apre ti tou en zafer ki kantite gol ki St Michel i kapab mete, an lot mo, e li Victoria City ki kantite i kapab pran, zot pou pran 11 an tou, e napa okenn repons sorti kot sa lekip Victoria City. Enportan ozordi pour fer sa performans e ganny sa rezilta. Apre nou kont bann contenders, zot ti annan pli bon diferans gol ki nou. La Passe ensi ki Foresters ti annan apepre 7 a 8, 7 a 6 gol diferan devan nou. Me ozordi, mon krwar nou'n kapab overtake them, malgre ki zot annan game in hand. E game in hand i pa vedir ou annan gol ouswa ou annan pwen. Alor, i enportan kot nou ete ozordi. Let's hope ki ler nou pran dezyenm round, akoz nou'n fini pran premye round, nou dernyen game ozordi, nou a kapab kontinyen lo sa momentum. Moralman, lekip i vreman ba, vreman ba. Si ou annan en pti group zwer ki pe esey fer zefor, apre, ki pa zis 10 ki pe train regilyerman toultan. Me selman sa 10 osi, pirman bann boug ki, bann zwer defansiv. So, pa ganny atakan pour train avek. Me prezan pour ou esey re-pick up bann boug. Bann boug, zot seye, zot seye zot mye, me selman nou mens. Me apre, ler ou fek monte. Ou konnen, ler ou dan second division, zot abitye win toultan, me ler ou abitye prezan pour konmans ganny bate, ki bann boug pa ti abitye avek sa, konmsi moralman, zot pa kapab deal avek sa. E zisteman, aksyon foutbol i kontinyen demen dan Cepal Premier League, apartir 3 er lo laplenn La Digue, La Passe pou rankontre lekip Pralinwa Côte d'Or, 4 er lo Stad Amitié Praslin, Light Stars pou zwenn Foresters, e 4 er osi lo Stad Linite Mahé, Red Star Defence Forces pou rankontre Revengers. Se Steven Bakis ki'n ganny nonmen konman meyer atlet dan lev pwa pour sa lannen. I parti an aksyon dan sa dernyen konpetisyon lo kalandriye lev pwa e se Rick Confiance ki ti meyer lifter senior e Samuel Saminaden ti meyer junior dan konpetisyon sanpyonna nasyonal. Antretan, Bakis in fer resorti ki i pou aret pratik lev pwa lo baz konpetitiv. Lo kote kategori 67 kilo, Daryl Riaz ti pas 80 kilo dan snatch avan esey 85, me i pa ti tant en trwazyenm lesey. Tandis ki dan kategori 73 kilo, Rick Confiance ti met dan bar sa ki for menm, la i konmans avek 110 kilo pour snatch e i reisi. Apre i azout ankor 5 kilo e son trwazyenm lesey ti 121 kilo. Dan sa konpetisyon nasyonal, ti enportan pour bann atlet met tou deor e sirtou ankourazan vwar bann zenn fer bann zoli performans. Dan kategori 96 kilo, Samuel Saminaden ti pas son premye de lese snatch, 80 ek 82 kilo, me pa ti reisi son trwazyenm lese, 87 kilo. Kategori 102 kilo ti vwar Derek Combe, e li i fail son 100 kilo lo de lese. Apre, Jean-Yves Renaud dan lot kategori 96 kilo ti pas 80 dan bar lo son premye lese snatch, e apre esey de fwa pour reisi 85 kilo, i ti fer li dan son trwazyenm lese. 102 kilo ti Cyrus Farabo e ti reisi 105 dan son dezyenm lese apre fail premye, e lev 110 dan trwazyenm. Apre, dan kategori 109 kilo, Robert Kilendo pa ti reisi snatch son premye lese 90 kilo, me reisi avek menm pwa dan dezyenm lese, letan i demann 10 kilo an plis dan bar pour li fer 100 kilo, sa enn i pa reisi. Dan lot levennman clean and jerk, Daryl Riaz ti reisi selman 105 kilo, larestan lese i pa ti leve. Rick Confiance, en atlet avek bokou potansyel pandan sa dernyen de trwa lannen, ti lev 136 kilo dan premye e 147 kilo dan dezyenm, e ti napa trwazyenm lese. Kategori 96 kilo ankor, le de atlet Samuel Saminaden kont Jean-Yves Renaud, ou Saminaden dan clean and jerk i ti pas 102 kilo, ti osi annan 105 ek 110 pour li fer, i ti bat son koleg Jean-Yves Renaud lo rezilta final. Zisteman Renaud li, i ti pase lo 90 kilo konman son meyer performans dan clean and jerk, akoz i ti'n fail son de prosen lese 100 kilo. Derek Combe, kategori 102 kilo pour clean and jerk, son premye lese i ti reisi 115 e apre 120 kilo. Son konpatriyot dan menm kategori, Cyrus Farabo, li ti selman reisi en lese 120 kilo, letan i ti demann 130, i pa ti konn sikse lo bar, e lo total 225 kilo i ti bat Derek Combe. Dernyen atlet an aksyon, Robert Kiledo, dan kategori 109 kilo, li pa ti lev son premye de lese, me trwazyenm i ti an aksyon pour fer pase 110 kilo dan clean and jerk. Steven Bakis, ki nou osi endike ki annan gran posibilite pran son retret dan sa spor. Sa lannen in al vreman byen, akoz mon target sa lannen ti Zwe Dezil. Mon krwar mon'n reisi fer trwa meday lor. Sa ti mon target, e mon lot target osi ti All Africa Games. Domaz, mon ganny injury pa'n permet mwan. E pour termin konman meyer atlet sa lannen, vi ki mon ganny sa injury, mon krwar i en bon not, mon krwar pour mwan aret lo la, mon kapab dir. Mon'n fer 25 an dan weightlifting, mon krwar i en bon not pour mwan termin lo la. Zisteman, mon ti pou demann ou, be kwa ki pe fer ou deside pran en lafen avek sa karyer? Eski i annan keksoz pour fer ek lasante, kwa ou menm ou'n deside? Well, parey mon dir ou, mon ganny en injury, mon ganny en spine injury. Be dapre bann advice ki mon'n rode, ek bann dokter, ankourazman, dir mon plito pa kontinyen akoz mon pou kontinyen, mon pou kapab lev pwa, be selman mon pa pou kapab lev lo nivo konpetitif. Si mon pa lev lo nivo konpetitif, pou pli agrave. Alor plito mon deside, mon dir plito, once and for all, 25 an mon'n fer sa spor, mon krwar mon'n ase donnen. Mon dir plito arete avek. 25 an dan sa spor, parey ou dir, ou reisi termin sa koumsa, eski ou krwar pour dir ou pe zis al asize dan lakour, ouswa ou pou donn en sipor lezot, ou kapab vin konman en coach, kwa? Non, mon pa dimoun kontan asize, mwan. Mon krwar pour le moman la, mon annan en lot spor mon pe fer pour le moman, anyway. Mon pa pe fer li lo nivo konpetitif, mon pe fer li zis pour keep fit mon lekor, mon pe naze en pe letan la. Selman weightlifting, mon pou al ankor en kou, mon pou kontinyen al dan gym, mon pou donn sipor lezot, mon pou leve pti pti pwa, leze leze, zis pour keep mon lekor fit. Me selman lo sa nivo konpetitif, mon pa pou kapab fer li. Touzour lev pwa, sa federasyon pe al konmans sa spor Anse Royale an 2020, e zot pe osi target plis zenn pour konmans vin fer sa spor, ki'n reste touzour konman enn ki kontinyelman fer byen lo nivo enternasyonal. Weightlifting pour 2019, mon krwar nou'n fer ase byen. Nou'n compete dan Zwe Dezil, All Africa Games. I annan bann konpetisyon kot nou'n ale, konpetisyon African Junior, nou'n fer byen. An zeneral, weightlifting, mon krwar nou lo bon semen pour nou fer pli byen. Nou annan en kalandriye ase serye pour 2020 la. Nou annan nou bokou fiy la pour le moman, i annan ki pa'n compete, me nou annan en lekip fiy ase prometan ki nou annan, ki nou pe esey devlop zot dousman an preparasyon pour bann prosen zwe ki pe vini. Mon krwar nou lo bon semen avek bann fiy sirtou, be nou pe fer fason pour nou, nou pe al ouver en sant Anse Royale, weightlifting, pour nou kapab fer, sey ganny bann dimoun dan sid ki enterese ek sa sport, pour nou kapab anmenn zot devan. Well, Steven i en legzanp pour nou, e i en atlet prometer, ankor still kapab fer weightlifting. Be nou pe esey anmenn bann zenn, nou le bann zenn marmay ki zot santi zot le join weightlifting, nou ouver pour zot, zot kapab vin kot gym. Weightlifting i en sport ou pa ni bezwen peye, nou pa fer pey okenn keksoz, lasosyasyon i provide pour bann marmay, savedir nou welcome okenn zenn ki enterese ek weightlifting. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv e pa bliye gard ou randevou avek nou lekip sport ankor enn fwa demen.